Beyler, bombayı gördünüz mü? Bizimkiler TT olmuş. Hadi canım. Kim komutanım? Tabii bunların haberi yok. Abi anlatmıyorsunuz ki hiç. Açtım gel. Heh, açıldı gel. Evet, Taksim Meydanı'ndayız. Şahısların kim oldukları ve ne yapmaya çalıştıklarını ben de bilmiyorum ama çok eğleneceğinize eminim. Bu ne lan? Olaya bak. Bunları kim bu hale getirmiş ya? Bak, abi olaya bak, olaya. Arkadaşlar görüyorsunuz herkes cep telefonlarını çıkarmış. Bu adam ne çekiyor? Çekme. Evet, çekme diyorlar bir de. Arkadaşlar inanılır gibi değil. Daha önce böyle bir şey gören olmamıştır herhalde. Taksim Meydanı'nda iç çamaşırlı koskoca adamlar. Arkadaşlar bir açıklama yapacak mısınız? Tamam. Bayağı rezil olmuş bunlar abi. Taksim Meydanı tarihinde... Yalnız zamanlama müthiş. Ne erken ne geç. Tam mesai başlangıcı. Oh. Tiplere bak şunlara. Komutanım kim bunlar? Bunlar Keşanlı kardeşimize bir takım yamuk yapan şehir eşkıyaları baba yiğit. Artık pek bir eşkıyalıkları kalmadı. Bir şeyler söyleyin. Kim yaptı size bunu? Ulan kralsınız var ya. Yavuz komutanım sağ olsun komutanım. Yine eski günlerde ekip toparladı bizi. Ona da ayrıca teşekkür edeceğim. Yalnız komutanım, Arkadaşlar, adamları iyi rezil etmişsiniz. kalmadı, iç çamaşırlılar. Öyle adam dövmekle, kız kaçırmak da delikanlılık olmuyor. Adamı böyle ikiye bölerler işte. Yorumlar bölümüne sayfama yazabilirler. Bekliyorum. Bravo beyler. Vallahi bravo. Derya. Bakayım nasıl bir ceza verdiniz? Tam olarak öyle değil de. Bakayım ben. Ana, bu ne lan? Bunları kim bu hale getirmiş ya? Abi olaya bak, olaya. Bak, şuna bak Allah. Arkadaşlar görüyorsunuz herkes cep telefonlarını çıkarmış. Bu adamları çekiyor. Evet. çekmeler Yaratıcı. var bir de. Hak ettiler. Allah aşkına şunu çeksene. Şu rezilliğe bak ya. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz siz? Kimin nasıl bir ceza hak edip hak etmediğine siz mi karar veriyorsunuz? Şimdi Derya bilmediğin bazı şeyler var. Vallahi tahmin etmesi çok zor değil. Yüzünün şu haline bakınca. Onlar seni bu hale getirdi. Siz de onları bu hale getirdiniz, değil mi? Biraz öyle oldu evet. Madem suçlular, karakola niye götürmediniz adamları? Ha? Doğru. Haklısın ama kaçırdığım bir taraf var. Eğer biz onları karakola götürseydik, kardeşime yaptıkları yanlarına kâr kalacaktı. Buna göz yumamazdık. O ne demek şimdi Ateş? Sen mi savcısın, ben mi savcıyım? Ya anlatsaydınız gerekli cezayı almalarını sağlardık. Ekip olduğumuzu sanıyordum. Öyle onda bir sıkıntı yok. Ama o ayrı bu ayrı. Sen yapma bari Mücahit ya. Ne oluyor burada çocuklar? Buyurun Erdem albayım, buyurun. Siz de izleyin. Arkadaşlar kendi çaplarında bir ceza vermişler de. Ne bu? Abi olaya bak, olaya. Bak, Komutanım Keşanlı kardeşimi bu hale getiren... Herkes cep telefonlarını çıkarmış. Bu adamları çekiyor. O şahısları bu hale getirenler de bu arkadaşlar. Çekiyorlar bir de. Çekme. Komutanım, yanlarına mı bıraksaydık? Rezilliğe bak ya. Biz ölene kadar birbirimizin sırtını kollamaya yemin ettik. Operasyonda öyle. Sivil hayatta da öyle. Ama kanunlar çerçevesinde değil mi Mansur? Tabii öyle komutanım. Öyle kendi başınıza adalet dağıtamazsınız yani. Ama Kimin bu? Benim komutanım. Hepiniz mi gittiniz? Komutanım. Evet komutanım. Sizler nerede nasıl davranacağını
Nerede, ne zaman duracağını bildiğiniz için buradasınız. Bu ne demek oluyor? Cevap ver Ateş. Komutanım biz... Kes! Hüküm vermek sizin işiniz değil. Cezalandırmak sizin işiniz değil. Sizin işiniz emirlere uymak. Ben size böyle bir şey emrettim mi? Hayır. Türk Silahlı Kuvvetleri size böyle bir şey emretti mi? Hayır. O zaman bu cezayı kime, neye göre kesiyorsunuz beyler? Siz askersiniz. Kendinize gelin. Bunun cezası çok ağır olacak. Bunu bilin. Emredersiniz komutanım. Merak etmeyin Derya Hanım. Bundan sonrası bende. Bir daha böyle bir şeyle karşılaşmayacaksınız. Teşekkürler. Aferin dememem lazım. Ama aferin. Fakat bir daha işleri bu noktaya getirmeden çözün. Tamam mı? Emredersiniz komutanım! Ayrıca söylediklerimin kelimesi kelimesine arkasındayım. Cezanızı da çekeceksiniz. Öyle sandığınız kadar sinirlenmedi. Sonuçta bize hak verdi. Ucuz yırttık. Sakin. Başınız sağ olsun. Başınız sağ olsun. Sağ olun. Başınız sağ olsun. Başınız sağ olsun. Başınız sağ olsun. Başın sağ olsun. Sağ ol İrfan abi. Çok ani oldu. Hepimiz çok şaşkınız be evladım. Başınız sağ olsun. Başın sağ olsun. Başın sağ olsun teyze. Başın sağ olsun. Başınız sağ olsun. Kim yapmış? Nasıl yapmış? Bir haber var mı? İnsaf Sami abi. Kafasına sıkmışlar. Yapanı bulur. Cezasını keseriz. Takma kafana. Elleri kırılsın kim yaptıysa. Cehennemde cayır cayır yansın inşallah. Amin. Anne, sen yine o kadar beddua etme. Neden etmeyeyim oğlum? 40 yıllık kocamı öldürmüşler. Neden etmeyeyim? Beddua döner dolaşır sahibini bulur derler. Samet Bey merhabalar. Cenazedeyim, çabuk söyle. Samet Bey, o adam bugün yine geldi. Ama bu sefer çok kalabalıklardı. Melisa Hanım'ı da götürdüler. Ne? Adamlar asker mi neymiş? Baş edemedik. Bizi de
Allah cezanızı versin sizin. Hayırdır? Kızımla başım belada. Ne konuşuyorlar? Henüz bir şey çıkmadı komutanım. Lan hava da amma soğudu be. Nerede bu imam? Hadi kıldırsın namazı da gidelim. İşimiz gücümüz var kardeşim. Daha sela verilecek, ezan okunacak, namaz kılınacak. Dur bakalım. Biz niye bu kadar erken geldik o zaman? Ben ne bileyim oğlum. Sanki ölen benim babam. Ölen adamın oğlu galiba. Başın sağ olsun. Başın sağ olsun. Sami'yi dinle. Noktayı belirledin mi? 26, 14, 88, 97, Doğu. 11, 78, 34, 09. Kuzey. Koordinat verdi sanırım. Anlamadım ki. Bul. Bakıyorum. Hemen bul. Acele bul. Önemli bir yer olabilir. Sen nereye komutanım? Geliyorum. Neden özellikle burası? Yüzümü niye bağını sorma. Yalnız seninkilere söyle şöyle iyi bir patırtı çıkartsınlar. Böyle cenazeli falan olursa çok iyi olur. Hemen iletiyorum. Bugün önemli bir mesaj geldi merkezden. Artık mühimmat ve erzak sıkıntımız olmayacak. Bunlar da yeni silahlarımız. Hepsi yabancı üretim. Takır takır işler ha. Elinizdekilere benzemiyor. Alın hadi. Lan ne duruyorsunuz? Alsanız ya. Hani bize siyah vereceklerdi? Bunlarla olacak iş mi? Daha büyük malzeme lazım bize, daha büyük. Lan sen hayatında siyah mı gördün? Biri bir laf atıyor, herkes inanıyor. Siyah almak öyle kolay mı? Yavaş yavaş. Önce bunlar gelecek. Sonra ağır makinalılar. Sonra zırhlılar. Sonra da siyah. Gelecek diyorsun yani. Bunca aydır burnumuzu çıkaramıyoruz dışarı. Bir sürü arkadaşımız öldü. Buramıza kadar geldi. Bizim gelmedi mi? Niye kıvranıyoruz biz burada? Türk devleti sınırın bu yanında istediği gibi at koşturuyor. Burası onların toprağı değil. Gereken dersi alacaklar. Sizde Türk askerine saldıracak cesaret var mı? Onu deyin bana. Olmasa burada ne işimiz var? Ah şöyle. Bana bunlarla gelin. Artık gaza basma vakti geldi. Bizi sindirdiklerini zannediyorlar. Ama o iş o kadar kolay değil. Yakın zamanda yola çıkacağız. İyice doyurun karnınızı. Türk karakolu basmaya gideceğiz. Türk karakolu mu? Ne oldu? Korktun mu? Ne korkacağım? Hoşuma bile gitti. Hadi silahlanın o zaman. Bunun ne işi var burada ya? Bilmiyorum. Bizi yan yana görmesin.
Nisan Hanım. Yavuz. Senin ne işin var burada? Geçiyordum, cenazeyi gördüm. Dedim sevaptır, merhumun bir cenaze namazını kılalım. Siz tanıyorsunuz herhalde. Yakınım değil. Bir kez tanıştık. Uyuşturucu barınıyormuş diyorlar. Onu bilemem. Başınız sağ olsun. İyi günler Yavuz. Eyvah eyvah. Oho, Ömer Bey, sizi burada görmek ne güzel. Bana artık Yavuz diyebilirsiniz. Pardon. Efendim? Komutanım bu koordinatlar sınır ötesinde çok kritik bir üst bölgesinin koordinatları. Ustaya haber ver. Hemen gereken yerleri bilgilendirsin. Tamam komutanım. Arkadaşlarınız mı? Eski dostlar diyelim. Sıradan bir mücevheratçı için ilginç dostlar. Sıradan bir tamirci için gereksiz sorular. Ne olur rahatsız mı oldun? Bak, seni daha önce kibarca uyarmıştım ama anlamadın. Bir sonraki uyarım bu kadar kibarca olmaz. Beni en son kabaca uyaran adam şimdi mezarda. Böceklere yem oluyor Sami. Bir işler çeviriyorsun. Ben de bu işleri bulacağım. Hesabını keseceğim. Bak aslanım. Tabutun üstünde ne yazıyor? Her can ölümü tadacaktır. Bir sonraki tabut senin tabutun olmasın? Daha dur Sami. Sizi bir yollayalım. Sonrasına bakarız. Sizin ekip bu. Öyle mi? Yavuz. Bas git buradan. Hani olur ya bir işler çevirirsiniz, bir şey olur. O işlerin içinde bir tek Mehmetçiğin burnu kanar. Kafana ayrı, gövdeni ayrı camilerden kaldırırlar. Haberin olsun. Ne diyor? Bu hayat beni çok yordu. Artık yaşamak istemiyorum diyor. Ciğerci. Giden adamı gördün mü? Sarayı. Gördüm. Kim o? Bunu şöyle yatırmak gerekiyor. O iş bende. Hallederiz, sen merak etme. Adı Yavuz Karasu. Ömer Günay diye de bulursun. Kopuk ben gidiyorum. Sen dinlemeye devam et. Emredersiniz komutanım. Vaktimiz kısıtlı beyler. Lafı fazla uzatmadan izah edeceğiz. Acil sınır ötesine hareket etmeniz gerekiyor. Ne olmuş komutanım? Sınır dışındaki üst bölgelerimizden birine saldırı planlandığı istihbaratı aldık. Hangi üst bölgesi? Coğrafyaya en hakim, kritik ve uçtaki üst bölgemiz. Daha önce kimse oraya yaklaşamamıştı. Ama anlaşılan amaçları üst bölgesine saldırarak bölgede mücadeleye devam edecekleri mesajını vermek.
Örgüt küllerinden doğmak istiyor. İzin vermeyeceğiz tabii. Destek için bölgeye yakın bütün birimlerle iletişime geçildi. Siz de buradan gideceksiniz. Özellikle bölgede sizin olmanız emredildi. Çünkü istihbarat Dragan merkezli bir saldırı olabileceğini bildiriyor. Hadi hazırlanın. Helikopter sizi bekliyor. Emredersiniz komutanım. Erdem alayım isterseniz time destek için ben de gidebilirim. Geniş çaplı bir saldırı planlıyorlar. İstihbarat desteği gerekebilir. Gerek yok komutanım. Biz hallederiz. Bunun kararını sen mi veriyorsun Fethi? Ben istihbaratla görüşeceğim Eylem. Uygun görürlerse sen de katılırsın. Tamamdır. Gazanız mübarek olsun. Sağ ol. Gelir misin bir dakika? Efendim? Neydi o içeride yaptığın? Ne yapmışım? Fethi ben salak değilim. Sen nasıl benim adıma karar verirsin ya? Senin adına karar falan vermedim Eylem. Ya böyle düşüneceğini biliyordum. Ama emin ol mesele hamilelik değil. Ne peki? Muhtemelen orada kan gövdeyi götürecek. Yani daha öncekilerden farklı bir operasyon olabilir. Sen bana mı söylüyorsun bunu? Ne yapsaydım Eylem? Bir can taşıyorsun ya. Bu halde gerçekten operasyona gitmeyi falan mı düşünüyorsun? Sen buna karar veremezsin. Eylem seni düşündüğüm için. Ben kendim düşünürüm Fethi. Bir daha sakın böyle bir şey yapma. Sakın. Dragan! Dragan! Nisan Hanım. Bu taraftayım. Sesime gelin lütfen. Dragan. Dragan. Nisan Hanım. Sizi kardeşimle tanıştırayım. Boris, Nisan Hanım, Nisan Hanım, Boris. Boris, Nisan Hanım'la elini sıkmayacak mısın? Bak çok ayıp oluyor. Buyurun, buyurun. Buyurun, buyurun. Buyurun, buyurun. Soğuk değil mi? Çok üzgünüm Dragan. Ben de. Ben de. Kardeşimin cesedinin başında uzun uzun ağladım. Hayatımda bu kadar uzun ağladığımı hatırlamıyorum. Ama iyi geldi. Bir an insan olduğumu hatırladım. Bir an, ufak bir an. Sonra geçti tabii. Kendime geldim. Ben kardeşimin hayatta kalması için çok uğraştım Nisan Hanım. Elimden ne geliyorsa yaptım. Var gücümle çalıştım, savaştım. Onu bu hale getiren benim, benim yüzümden oldu. Benim sayemde iyileşecek dedim kendi kendime. Ama olmadı. Olduramadık. Maalesef kardeşimi kaybettim. Benim kardeşim
Niye öldü Nisan Hanım? Hastaydı. Yanlış. Benim kardeşim hasta olduğu için ölmedi. İlaçlarını alamadığı için öldü. Benim kardeşim ilaçlarını niye alamadı Nisan Hanım? Çünkü Nadia bizim yerimizi düşmanlarımıza söyledi. Niye? Çünkü Nadia yakalandı. Nadia niye yakalandı Nisan Hanım? Seni alacaklardı yoksa. Seni veremezdim. Nadia'yı vermek zorundaydım. Doğru. Çok güzel sebepler bunlar. Şimdi bu güzel sebepleri bir yere kaldıralım ve gelin beraber sonuca bakalım. İşte sonuç. Buz gibi karşımızda yatıyor. Ve bunun tek sorumlusu sizsiniz. Benim kardeşim hayatta kalmak için çok uğraştı. Kalbi durmasın diye çok uğraştı. Şimdi ben sizin kafanıza sıksam, bir anda ölüp gitseniz, tek kurşunla hiç can çekişmeden, 1 saniye içinde öcümü almış olur muyum? İntikamımı almış olur muyum? İçim soğur mu? Durun. Aptal olma Dragan. Bu dediklerini ikimiz unutalım istersen. Ha, yok. Saçmalamaya devam edeceğim diyorsan tek bir el hareketimle seni şu an kardeşinin yanına yollayabilirim. Tamam. Bir saniye. Beyler, bir saniye. Bir saniye. Böyle mi? Beni öldüremezsin. Buna cesaret edemezsin. Diz çök. Senin yaptığını öğrenirler. Mahvederler seni. Değil bu topraklarda yaşatmazlar seni hiçbir yerde. Diz çök. Diz çök! Şimdi senin kafana sıksam 1 saniye içinde geberip gidersin. Hiç acı çekmeden. Sence bu adil mi? Bence değil. Kasap bıçağı. Ben lakabımı bu bıçaktan aldım. Bu kasap bıçağıyla gırtlağını deşsem, kessem, paramparça etsem, ölümün en az 4-5 dakika sürer. Ve acılar içinde kıvranırsın. Peki Nisan, sence bu adil mi? Bence adil. Dragan, yapma! Götürün atın bunu bir çöpe. Şimdi savcı hanım ve diğerlerinde sıra.
Efendim Derya? Neredesin Yavuz? Arabada. Daha açık bir konum verebilirsin diye düşünüyorum. Neyle karşılaşacağımı bilemediğim için emin olamadım. Ha, şikayet ediyoruz yani. Tamam. Şaka yapıyorum, alınma hemen. Bak, hastane gezmekten sıkıldığını biliyorum. Ama bu son. Gerçekten. Doktor arkadaşım bize test sonuçlarını değerlendirmek için bekliyor. Sen de ben de biliyoruz ki bu son değil. Geliyor musun? Yoksa başka yollara mı başvurayım? Geliyorum. Neredesin? Ben hastaneye çok yakınım. Beni alabilir misin? Başka şansım yok belli ki. Ama biraz bekleteceğim, baştan söyleyeyim. Problem değil. Konum atıyorum hemen. Şimdi döndü. Hazırlanın. Niye yaşatamadım seni? Niye? Sana zarar vermek istememiştim, yemin ederim. Senin bir suçun yok. Affet beni. Affet kardeşim. Bugünden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bana bu acıyı yaşatanlar hesabını verecek. Umarım bu bedeninin bu dünyada çektiği son acı olur kardeşim. Çünkü seni bu topraklara gömemezdim. Buraya arkada bıraktığım leşleri gömeceğim. Burası tamamdır. Siz ne yaptınız? Buralar da tamamdır. Her şey hazır. Haydi lan gidiyoruz.
Bütün yolları kapattık. Girişler EYP'lerle dolu. Keşif için gelen ekipler geri dönemez. Destek için gelenler de içeri giremez. Zaten buraya saldıracağımızı düşünmüyorlardır. O yüzden hazırlıksız yakalayacağız. Hava desteği gelirse ne olacak? Sabahtan beri İHA'lar cirit atıyor tepemizden. Bombalar patladığı an dalacağız. O toz dumanda İHA'sı, SİHA'sı vız gelir. Biz çoktan içeri girer, indirmiş oluruz o bayrağı. Biraz beklettim, kusura bakma. Önemli değil. Nasılsın? Gayet iyi. İğneden korkan hasta çocuklar gibi böyle yalan söylemiyorsun değil mi? Bir iğneyle çözülecekse sıkıntı yok. Keşke çözülse. Arkadaşım telefonda bir şeyler dedi ama anlamadım. Gidince tam olarak anlarız. Derya. Yanımda olduğun için çok mutluyum. Desteğin benim için çok değerli. Ama gerçekten ben bu durumun iyileşeceğini düşünmüyorum. Neden? Çünkü düşmanımı tanıyorum. Düşmanın açtığı yaraları yok etmek için önce düşmanını ortadan kaldırman gerekir. Ha, yani diyorsun ki bırakalım bu virüs senin vücudunu mahvetsin, biz Dragan'ın peşine düşelim. Mantıklı değil mi? Gayet mantıklı. Ama biz zaten Dragan'ın peşindeyiz, merak etme. Sen hastalığınla ilgilen. Tabii bilmediğin bir planın varsa dinliyorum. Benim ne planlarım olacak? Ben kendi halinde tamirciyim. Daha önce de söylemiştim, yine söylüyorum. Bir tamirciye göre fazla belanın içindesin. Ben en iyisi gaza basayım da. Komutanım, üste varmak üzereyiz. Anlaşıldı Fethi. Üst bölgesinde şu an için bir hareketlilik yok. Görüntü almak için İHA'lar havalandı. Bir hareketlilik tespit edilirse haber vereceğim. Anlaşıldı komutanım. İşte geliyor ilk ekip. Hazırlanın. Birazdan tozu dumana katacağız. Arkadaşına haber ver istiyorsan, biraz geç kalacağız. Mesaj atayım. Kuş kafese düştü. Elimizde. Kaçıyor. Hadi arabaya. Kırmızı da geçti. Ne oluyor? Misafirlerimiz var. Bonnie ve Clyde gibi olduk, farkında mısın? Bir araya gelince belanın içindeyiz. Silahın mı var senin? Savcı olduğumu unuttun herhalde. Benimki de ruhsatlı. İnşallah öyledir. Ne demek istiyorsun sen? Devam edelim. Size doğru geliyorlar. İkinci araç önünü kes. Üçüncü araç sen de hazırlan. Varmak üzereyiz komutanım. Şöyle toz toprak yutmayalı bayağı olmuştu. İyi oldu bu. Adamın özlediği şeye bak ya. Ben de bunu özlüyorum aga. Benim doğam bu. Keşan'la sanki özlediğin şey tam olarak bu değilmiş gibi ha? Bak şimdi. Ne demek istediğini anlıyorum.
Saklamadı ki abi. Bak bak çaylakıma bak ya. Sen bize anlatmazsan gönül meselelerini böyle olur abiciğim. Yok oğlum gönül meselesi falan. Olsa söylerim, beni biliyorsunuz yani. İn aşağı, destek iste, ben adamları oyalarım, hadi. Yavuz. İn aşağı, ikimizi öldürteceksin, hadi. İkinci araç önünü kes.